Ini yang bikin nafsu makan. Pokoknya sebakul habis nasi. Tempe. Itu nyambel tepung kunci, Ja. Ngiris. Soalnya mau makan bareng. Mau makan bareng ya, Bu. Iya. Itu daun apa diiris-iris? Daun pisang. Daun pisang. Daun rambutan. Lu beli di Gapi ya? Iya. Kita masak di kuburan. Kudunya beli ini mana? Jawa. Padang ada. Enggak. Ayo. Aku pulang dulu. Itu udah meniho. Iya. Itu banyak mal. Beli ayam. Nah, terinya cuma segini, Bu. Ini kan Bombay. Hah? Enggak, tambahin lagi. Medan. Bukan, kalau Medan mendingan tuh gue beli. Ikan belah-belah. Rumah gua di warung depan kok. Iya. Bisa di rumah sih. Di Omben. Nah. Ya nggak bocah. Kemarin gue taruh. Mana ya, mana? Di asbes ente naranya bukannya? Mau digayain dulu gua. Bangunan gue ya bawah. Tahun 2024 mau bikin gremeng don ninja dicampur ikan teri. Ada ehnya. Ini tuh lagi siap-siap. Pokoknya kalau yang mau ngikut nyomot sama nyogro gremeng don ninja datangnya kemari. Tapi harus buru-buru kesini mah. Kalau misalnya keburu-buru, ya udah ngebledak itu piring. Udah bakal kagak bagian. Apalagi semelar udah main cagar cogro, main cagar cogro ayah. Lah kemarin aja saya hampir kagak kebagian yang lain. Makanya ntar saya mau ini saya mau paroin separo gremeng doninjonya. Bagian ya. Pura-pura ntar saya taruh dia di pangkeng. Ya, saya lanjut dulu ya. Ya ilah, pinter amat ini Bang ngulek ke Bang. Ya, Abang mah bisa biasanya bikin gado-gado kali ya Bang ya? Iya dong. Iya pantesan. Itu ngulek ya caranya gue beda banget Bang. Biji keceretan cabe, biji keceretan cabe. Enggak, ilah. Terang bener ya, merahnya ini aku ini. Apa sih maksudnya ini? Oh, jadi dia mah kuburan baru dibentuk. Lagi yang kemana ya? Yang ke kita jalan-jalan ke sana. Cibodas ya? Cibodas. Enggak menyangka. Iya. Lemperen. Iya deh. Jam 4 aja baru tidur ya. Ini jam 2 masih teriak-teriakan nyanyi. Cupar banget. Iya, cupar banget ini. Iya, sedep banget dah ini mah. Udah harum banget ini, semerbak mewangi bakalnya kamar mandi. Ini yang bikin nafsu makan. Pokoknya sebakul habis nasi. Ini sekalian. Mati nih anak orang dikeroyok anjingnya. Iya. Gila, itu buat berapa orang ini makan gremeng. Gila. Kotor karena kehujan-hujanan, Bu. Gremeng daun hijau campur ikan teri. Itu sampai gremeng daun hijau campur ikan teri sampai sekuali. Gila. Ikan terinya ngumpet kali ini ya. Nyompotin ikan terinya sampai kagak kelihatan sama Doninjo. Iya. Dia lagi anu itu ibaratnya main itu lagi bersembunyi di rumput laut. Iya. Lagi berenang-berenang. Iya, dia lagi nyompot ini. Tuh. Pas sudah mau matang mah kayak gini tuh. Tadi mah sampai setumburaan ya. Iya. Iya, ringkes ya. Iya, tadi mah sampai penuh buat sekuali. Lah sekarang mah cuma secomot kayaknya ini. Pantat itu kemana? Gremeng. Gremeng. Makan nih, Nang, sini, Kem. Makan nih. Habis apa? Kevin. Kevin mana? Pakai benar. Nah, duduk sini, Nek. Tenang, sebentar gua. Ini apa? Nah. Udah denin, Sergio-nya udah dibilangin. Oke. Yang bener dong, pegang sepiringnya. Jangan ditampak begitu. Nah. Gremeng, saya mau makan gremeng. Gremeng daun ninjo. Nih, masih utuh. Wah. Habis apa ini saya sampai begini ya? Kagak lah, saya mau bagi-bagi teman-teman saya juga. Biar pada makan sama gremeng daun ninjo ya. Saya makan dulu ya. Sama gremeng daun ninjo. Campur ikan teri. Pokoknya, wah. Hidung nih udah mau kemana ini ya? Udah alar ilir aja di hidung. Pengen menyodok ini ya. Mas makan udah. Thank you. Mari kimbap. Hari Senin mak aja. Baru inget nembang saya sama jengkol. Habis dia timbungin orang kali ya. Nggak ada yang diuyup. Nggak ada yang kurang ini. Kurang apa? Ayo makan. Ayo makan. Abang videoin mulu bang.